これからぜひお二人おります。でそれがどういうものかというと、やっぱり日本を元気にしていこうと、それは経済の面でもそうですし、文化の面でもそうです。さまざまな面において日本を元気にしていきたいというふうに思っていると、その中の一環として今回お二人と対談をしていただきたいというふうに思っています。そうなんだ。合ってますよね。そんな中でですね、ぜひもうお二人のような第一線で活躍するお二人が今何を思っているのか、それがまさしくこれからそういった議論をいろんな方たちにしていく中においての大きなきっかけになると思うんですね。なのでまずお二人が何を今の現在について考えているかであるとか、そして私どももいろいろ質問させていただきますけれども、どのようなことだったらイノベーションがこの国から起こるのかであるとか、そしてより良い社会を作っていくためにはどういうことが必要なのかみたいなことをお二人の間からご自由にですねご意見いただいたりであるとか議論をさせていただきたいというふうに思っています。じゃあまずはですね、ちょっとお二人にぜひお伺いしたい、今の話が実はでもすごく面白くって、なぜここ日本、そしてドイツもそうだと思うんですけども、いわゆる技術というものが大きく本当に他の先進国に比べて技術力があるような国がなぜいわゆる GAFA が作れなかったのかであるとか、だから我々がどういうふうにやればイノベーションを作り出していくことができるのかということをぜひお二人のご意見を伺ってみたいなというふうに思っております。いかがでしょう。では井出さん。いや、僕はその点が全然わかんないんだよね。日本みたいにサーチエンジンなんかね、たくさんあったところが何もできなかったっていうの、多分これ言うと政治的になっちゃうんだけど、やっぱり電電公社っていうかね、電話の会社に力が強すぎたんじゃないですか。ドイツテレコムもあるし。どうすればよかった、どういうものがあったらば今とは違う状況になっていたんでしょうか。いや、日本は全部あったんですよ。だから政府が理解できなかったんじゃない。Yes, well, for one, I should say there are lots of parallels between Japan and Germany. We had in the 50s and 60s a very similar, in Germany it was called economic wonder. So that means everyone was surprised that both countries, very much beaten during the war, were the two countries that became economically speaking leaders. And if you look back why that happened, I think that was a generation, a post-war generation. They had no alternative but to innovate. If they wanted to survive, they had to innovate. So both countries did very much similar. So you became number 3 in the world, Germany number 4 in the world. So in terms of innovation and products on the market, you know, made in Japan, made in Germany is a quality signal. It is something that people wanted to buy. Why? Because the products are so good. So now look back, what happened, let's say, the late 90s, the beginning of 2000s. Well, first we have to realize that we are living in a time that many people call the 4th Industrial Revolution. The 4th Industrial Revolution comes up with completely new types of options. How to manufacture, how to help elderly. So this 4th revolution, the 4th industrial revolution, will provide us with a new set of options and hence requires completely new type of jobs.
I read interestingly from educators, I read a study and they said 65% of the kids that go to school today will work in a job that is not yet generated. So now I come back to the problem I have, and I have it similarly in Japan and in Germany. Both countries, I feel, are excellent in making products. The products are hard to beat, and they were improved over time. But I give you an example that, in the car industry, Japanese cars and German cars sold the best in the United States. But both countries did not realize the time for combustion engine is over. So who was the driver? It wasn't an established company, it was Tesla. And this makes my point. If you want to come up not with incremental innovation, making a product better, but you want to come up with a complete new product, you need new systems, you need new instruments, new minds. And here I agree. I'm very much surprised that Japan invests so little into R&D from the public. I'm very impressed by what companies invest. But companies invest in order to make products better and to sustain their presence in the market. If you want to have what they call now unicorns, in other words, companies that are worth more than $1 billion, not yet, 4 unicorns have been generated out of 540, 4 in Japan. Most of it, more than half, in the United States. This gives you a message. It tells you that what is missing, badly missing, is a process that takes scientific ideas and breakthroughs through the consolidation, proof of concept phase to a startup phase. This is crucial, and if you ask me what I would recommend to the Ministry of Finance, that is the bridge they have to build. So the Japanese investment in R&D is among the lowest of all high-tech countries, at the very end. And there are, of course, a lot of people, and they tell me the same thing, because unlike you, we live of tax money. And they tell me, oh, it's so expensive, you guys are expensive. But the problem is, you have to differentiate, as a Minister of Finance, between subsidy and investment. I count investment into giving money into R&D. This is an investment, not a subsidy. Why? Because without this, you cannot have the ideas that then you can translate into new types of products. So,ちょっとお二人に聞きたいんですけど、確かにインベストメント全然できてませんという状況があります。で、インベストすることがとても重要だということも分かっています。なぜできないのか、そしてどういうふうにやったらば本当にインベストメントがすることができて、その結果何らかのそのプロダクトができたりとかマーケットができたりとか新しいイノベーションが起こったりということになるんでしょうか。まあ僕はね、インベストメントっていう意味でやっぱり要するにベーシックなねテクノロジーのインベストメントっていうのと、それからそのもっと後半があるんですよね。だからその日本はそのなんていうのかな。戦後ジャパンアズナンバーワンとかね言われた時があって、でそこでもう物をね、ハードウェアを作ることがもうインベストメントそっちだと思ってるので、だからトヨタ、ソニー、ホンダとかそういう会社っていうのはものづくりっていう
ものが強くてね、1990年頃からそれがものから変わっていって、でやっぱりそのアメリカで大きいのはもう90年頃にできた会社っていうのがね相当大きなですね。日本はもうだからそういう意味じゃ古い会社がまだあってね、新しい会社が出てこなかったっていうすごく問題だったと思うね。でそれを僕が妨げたのは何かっていうと、やっぱり日本は IT の先進国だと思うんですよ。要するに慶応の村井先生なんていうのね、最も新しくて、でソニーもね裏番組ではね、要するに正式なものじゃないけども、もうソニーは全部その辺を、表の仕事じゃなくて裏の仕事でやったんだよね。だからそういう意味では IT の初期は日本は随分必要なんだけども、それが商売に変わるとなるともうものすごくレギュレーションがね強くて、で電話会社がね、要するに電話会社に IT を任せたんだね。だからそれが最大のミステークだと思うな。だからテレフォン会社ってのは地域会社だよね。だけどインターネットの会社って世界会社だから、そこが僕は全然間違ってた。まだ間違えてるけどね。Yes, I think what both again of our countries, there is a little difference. Germany is a bit more flexible, but what is missing, and this is based on what he said, you know, we are entering an age of service, of software, of service-driven economy. So the product is a virtual one. It's nothing you can grab. And now we come to the point. What Japan is missing is a culture of entrepreneurship allowing failure. Because you know, the worst you can do in a big company is to fail, because then your career path is stopped. But it doesn't matter if you are an entrepreneur, you start a company and it doesn't work, and you realize what the problem was. In the United States, this person gets a second and a third chance because he now knows how to do it. So the two things we need to foster, I think, in Japan. The universities have to teach entrepreneurship. They have to teach people, how can I start a company? What do I need in order to be an entrepreneur? How can I, write a business plan? How can I take a company to the stock market? This is what they have to learn. So that's the first thing. The second thing, equally important, but the second follows from the first. The second is Japan, among most of the high-tech countries, has the lowest level of venture capital. So only 3% of the venture capital available in the United States is available in Japan. So this mirrors the problem, because if there would be a great number of entrepreneurs with bright ideas, then venture capital would give the money. But they are not enough. I mean, I know there are IPOs, but a lot of the IPOs are, let's say, more pedestrian. It's not the highest tech that we would wish that would come or would have a chance on the world market to be a unicorn. So this has to start very young, in school, elementary, high school. You have to teach the kids, it doesn't matter if you fail, if you stand up and get a second chance. And you have to encourage people, students, to not just go into the biggest companies, try to be
creative entrepreneurship. Try to do your to form your own company and see what you can do with it. だから僕がソニーに入った時はね、ソニーはベンチャーだったんです。で、大企業に入れるもちろん入るチャンスだったんだけどね、僕はわざわざベンチャー選んだ。で、それはソニーがやってるね、半導体っていうのにものすごく未来を見たんで、だからそれでそのソニーがその時に大きくなって、僕が出る時には入った時の1000倍になったのね。だからそういうのを見てもね、やっぱりその戦後はベンチャーあったんだよね。っていうかみんなベンチャーで、それが成功した後にね、要するにいろんな規則ができて、リスクマネーが本当に、日本の中で少なかった。でそれは銀行法だとかね、なんとか法によって全部抑えられててね。だから返さない、要するに土地をなんていうんだっけあれ、担保にしてね、であなたが貸してくれる。それとね、もう破産したら終わりなんだよね。だからそういう怖さがあって、みんな銀行から金借りられないというようになって、だからそういうリスクマネーが本当に日本はね、アメリカより少ないし、それからね、失敗をするっていうことが終わりだってこと。もうそれね、今イスラエルに行ってみれば分かるけどね、もう失敗っていうのがもう誇りになってるんだ。でだから日本は失敗ってのはもう全然ダメになっちゃうっていうようなことでね、ここの要するに違いっていうのはどうやってできたのか分かんないけどね。Speaking of failure, so I want to ask both of you. So speaking of failure, so thinking back and after World War II, so Japan had innovation and also the venture spirits and also the entrepreneurship, right? But at that time, so we had did we have a culture to tolerate the failure at that time? So what do you think? 入江さんごめんなさい、私英語で言っちゃった。いやいや、失敗強制部あの時あったかどうかってことを聞きたいなと思ってるんですよね。いや、戦後はどうだったんだろうね。いや、失敗をっていうか戦後は先ほどドイツもそうだと思うんですけど、復興に向かってるので、失敗するとか成功するとか考えない、とにかく前に進んでいけたっていうそのことがあったと思うんですけど、ところが成功してきたらと今度は失敗が怖くなってくるっていうところが一つで、先ほどのもう一つ付け加えさせて、先ほど入江さん付け加えさせていただくと、ソニーはベンチャーだったんですけど、当時はベンチャーキャピタルなかったんです。なのでソニーの創業者たちは日本で自家発行増資を初めてやった会社、先ほど銀行借り入れでお金を集めるのが怖い代わりに資本市場で株を発行してお金を集めるっていうことをやったんです。だからそういう意味ではそのベンチャーキャピタルは当時なかったんですけど、新たなお金を夢を語ることによって集める手段をソニーが率先してお金を入れた。だから先ほどおっしゃったスピリットとお金集めっていうのが、偶然かもしれないですけど一緒にやったっていうことで、やっぱりこの2つ、でも上場しても50円50円でしょ。当時だから当時は1株が1000円とか1万円で取引されてても1株発行しても50円しか入らなかったんです。それを自家発行増資ということで高い多くのお金が入るようになったと。だからそういう意味ではベンチャーキャピタルなかったんですけど、キャピタルを自分でファンドしたっていうのがですね。だからソニーは成長するたびにお金がないって言ってたけど、自分で集める手段を開発した。そうね、ADR とかね。そうですね。アメリカでだからそういう意味では自分で夢を語って、だからその時はいいんだけどさ、じゃあこう大きくなって成功しちゃう。要するに日本が成功して威張ってる時に IT 革命が来たんじゃないかな。要するにプロダクトっていうのが最高で、プロダクトじゃない考え逆の反対である。要するにユーザーの欲しいプロダクトじゃなくてサービスを提供する IT 関係っていうのはね。要するに商品っていうのはね、
いきなりで技術者が開発してこれは驚いたろうっていうふうに出すんだよ。けどそれってユーザーが驚くってことは知らないことでしょ。だからそういうことじゃなくなっちゃったんだね。ものじゃなくてサービスだったから変わったのが IT になったからね。だからそこについていかなかったんじゃないかな。And I couldn't agree more. I mean, we need the spirit that was around in the time when the new companies were forming. We need this spirit now. And but not surprisingly, when I read about the students that leave the universities, the two top choices are go into government as a bureaucrat or go into in a big company. What is this? What is this? The mentality behind it is very clear, because the mentality means no risk, no risk. Both jobs have no risk. But this is not what Japan needs. We need, you need a. We had one president of the German Republic. He said there has to be a shockwave going through Germany. He said this about 15-20 years ago. And it had started, and I'd say the growth rate of new companies is much better now. In Germany, there is actually the same number of IT startups in Berlin as is in London. So, so things are changing, and that's the spirit we need to transmit in Japan. And there are other things, you need to incentivize it. So, I know for the Minister of Finance, every yen is good, but if you want to incentivize startups, you have to be more relaxed as far as taxation is concerned, as far as the rules are concerned, when you have to start paying taxes, in order to lower the risk for both entrepreneur and venture capital. So we have in Okinawa, for example, we have what they call special economic zones. So these are tools the Minister of Finance has to install it in particular areas, or for startups, for all startups that are less than 5 years old. Okay, so as you said, there is suddenly, so we have really fewer the entrepreneur in Japan compared to the other nation, right? But but nowadays it's the number is getting increase a little bit. But so the big difference from the other nation, I think, so we have a kind of big economy here. So that's why we just how can I say it? So our entrepreneur is just working for Japan. No, so we cannot go out for the other nations, right? So it's not as kind of scalable. So that's I think that's a kind of problem. So for our nation's entrepreneur. So what do you think? Right. Well, there are a few individuals I also know that went out of Japan and were very successful because the ecosystem for startups is much better. That's why they went out and were successful. And I myself currently, I'm working very hard to generate a startup innovation park next to OIST. And I'm talking to a lot of investors. Many of the investors, by the way, are non-Japanese companies. So this is like I'm talking to people that are associated in the Asia Society. So we have a lot of interest. And what they tell me, for example, is the traditional Japanese universities have to be also more flexible.
they have to be better organized in their governance principle. They have to be more professional in their technology transfer. So, but the point I'm making, it's not just money. We also have to change, the culture within traditional universities, and that's why OIST is attractive, because our model is more like a typical high-class American university. 僕はね、OISTって奇跡だと思う。で、日本みたいなその国でね、あんだけいいビルディングが建ってね、であんな島でね、特に学長にこんないい方が来てるんでね、それでもう本当にいいエンジニアが、いい基礎の科学者が世界中から集まってるというのを僕が見に行った時にいたんですよ。でこれはすごいなと思ったら、今東大よりいいんでしょ、ナンバー世界で9位だって。でそんなことはね絶対奇跡なんだよ。でだけどね、このサクセスは僕は基礎研究だけやってるからそうなんじゃないかなと思って僕今日聞きたかったんだけど、これをもっとそのイノベーションに直結するね、もう少しこう下の方の基礎研究だけじゃなくてできないのか、それとも政府のお金が出ないのか、どうなんですかWell, my answer is a clear yes, and I want to differentiate it. If you look back to Albert Einstein, who has come forward with the relativity theory, I don't think Albert Einstein has thought how important that discovery is to get GPS going. So there are two types. There is the type where it is impossible to see today if and when a, say, application can follow, because we just don't have the imagination. But then there are many areas where I come from molecular genetics, so I have in my field, this is so close to application, and if you think about results, you can translate it very easily into products, and that's why I say that there are the two things. One is the time axis, and again, look at the transistor. Transistor was made possible through numerous work of Nobel Prize laureates. But it was Shockley from MIT who went to the West Coast and created Silicon Valley. That's right. That's how it worked. So there's another point which I like to quote because I think a lot about this interaction. In a study in the United States, they have analyzed every patent over the course of 10 years. 75% of the citations, so the references, comes from publicly funded research. So what am I saying? Unless you have publicly funded research, those patents were never written. And it is irrespective if a company finds that this paper is important or the person himself. It is key that a country has the capacity to utilize information, new information, and make something out of it. So now we all know that the most successful, to my mind, models of university recently are Stanford, MIT, Caltech, Boston area. Why is that? Because the intersection between academia and business is so close, and it is working so well. And this is what we take. This is what we need in Japan. You need a very strong transmission axis between academia as the intellectual center
but professors are no good in founding companies. You need the industry, you need the spirit of making a product to be successful on the market, and nowadays this only works if people are in the environment together. だからまあソニーやね、コンピューターサイエンスで天才的なね、人が北野さんがいるのね。で北野さんがみたいな人がいるからね、そのOISTとソニーとちょっとでもつながるんだけども、僕はトヨタなんかどうなんだろうなって全然つながらないんじゃないかと思うんですよね。だからそういうんで、まあ、黒川先生なんかもそうだし、だからそういう人をもっと会社が取り入れなきゃいけないと思うんだよね、沖縄でやってるようなことっていうのは。会社側だけの問題か、大学のそのあり方としてそういう。でもね、大学のあり方としてはね、政府は年間に200億か300億ぐらいOISTに出してるんだけど、僕はそれ以上出してくれって言うとね、出せないと思うんだけどな。だからそこが僕がOISTが今後とか先生にやってもらうお仕事はまあだけど若い人も入ってるんだけどね。だからそれを大きな会社とつなげてくれるっていうのがいいと思うんだけどね。Yes, we OIST, we have, of course, Kubokawa was a board of governor. Yes. Before he retired, and we have also Kitano-san, who is adjunct professor at OIST, so there are some contacts with Sony. But we need more. And I was recently, last week, I was talking to Keisai Doyokai. And I strongly suggested to them that they should send people from the Keisai Doyokai to come for a day or 2 days and entertain all of OIST. And what you do then, it's twofold. One, you will give to the young people, postdocs or grad students, an indication what kind of positions are there. But second, they also tell you what are true problems? What are problems that Sony wishes to solve? And this way you generate a dialogue between the companies and the academia, and it is this dialogue which then almost naturally faces in questions from industry to academia. 難しいですね。そう入江さん、実際にそのブリッジャーになる人っていうのが今北野さんであるとか黒川さんのお名前ありましたけれども、そういう人をどうやって作っていくかっていう問題もあるかもしれませんし、もしくはどういった形でブリッジャーを作っていくことがよりブリッジャーの作り方というんですかね。僕はね、基礎研究とそのアプリケーションとかね。だからアメリカで僕は印象的なのはIT 革命の時以降ね、要するに個別の研究っていうのは基礎研究って全部学校に移しちゃった。だから IBM とか GE は研究所を持ってるけど、だけど普通の会社っていうのは例えば要するに学校に東大とかそういうところに全部基礎研究を移したんだよね。でも基礎研究はソニーと日立とか別々にやることはないと思うんだよね。だからそれは日本のシステムがそうなってるからいけないんだろうから、そこを直したらどうかな。入江さんのソニーのコンピューター研究所、さっき北野さんが所属してる、非常にユニークなシステムですよね。あれは別会社だからね。拘束力が緩いんですよね。だから教授のポジションにいながら非常に拘束力緩くもしかするとソニー多分ならないかもしれないことでも勉強していい研究していいだと、非常にそういう意味では
なんか囲い込んでるわけでもないし、結構居やすい、研究者としては居やすい組織で、お金だけソニーが出してるっていうかところですね。そうだね。あれも一つのアイデアだからあそこにはソニーの社員というよりも研究者を3年ぐらいやって、その後性格を見て3年で終わりっていうようなことだったんでね。だからそういう、まあ、だからそれが次の世代になって研究の開発のあり方がもう少し変えるべきかもしれないね。I agree. There is a great need to reform the traditional universities at many levels, and one would have to bring in more dynamics, more flexibility, and maybe think, if you have huge universities like Tokyo University, to have individual centers that are governed at a different level, where you then also, of course, can have a much tighter relationship with companies or technology transfer or venture capital in order to foster startup. If you have a big ship, it's very hard to steer. If you have several small ships, you can steer it. So this would be, if I was the president there, I would generate more autonomous units, give them a substantial block fund so that they can do creative ideas within the context of the university. And that, I believe, would be a model how to break up the conservative structure that exists in many of these universities. だから僕はそのなんていうかね、次世代の半導体だったらね、日立とかね、ソニーとかね、全部バラバラに研究することはないんじゃないかと思うんですね。だからそういうようなのがものができてくる直前まではね、要するに基礎研究の場合は各会社共同してやったらどうかね。ちなみにその共同研究をするっていう際にですね、例えばじゃあそこに大きくお金をつけていこうみたいなことになるときに、シンガポールみたいに私たちはある種こうピラーを決めて、私たちは例えば半導体なんとかなんとかでやっていく、だからみんなで基礎研究をやっていこうっていう形がいいのか、それともだから政府がそうやって主導した形でやる方法じゃない方がいいのか、その辺のお考えはいかがですか？僕はその半導体なんか例にとってくるとね、今シリコンバレーだけど、もう次世代は半導体はシリコンじゃなくなっちゃうんだよね。だからそういうようなことで、それはだからパテントを売る会社が日本ではそれを研究してるんです。だけどそれは結局ね、いや僕はその会社ではすごく親しいんだけど、やっぱりこう次世代のものっていうようなものは共同した研究する仕組みに変えるべきだと思う。例えば半導体が次にだからベルギーの IMEC っていうのは次世代の半導体のオープンイノベーションをやってるわけだからオープンイノベーションをやってるところね、日本が一社だ、いくら数社でやってもね、かなわないんじゃないかなと思うんだよね。だから日本はオープンイノベーションセンターを作るべきだと思うね。And there are many models. Like I said, if you look at MIT or Caltech, the way how to cooperate can be plentiful. Like if I take his idea, you put a department head, you pay a department head in MIT for semiconductor studies. You pay a student, you pay a postdoc. So the bottom line is, it is not necessarily needs to be like a research by order. That doesn't work, because the best people want to think about problems themselves. But if you think, for example, there will be a new area in semiconductor business and you finance a professor in this area, that is something which will benefit both basic research and the company. So that's what I'm saying. You have to think
not suppressing the creativity of individuals. You just give them the task, and that could be done very roughly. What the task is, right? そうだな。あとはあれですよね。例えば今半導体のことをおっしゃってましたけど、他国とこういろいろごしていくためには AI にも投資をしなければいけないかもしれない。ブロックチェーンもそうかもしれない。あとは 6G とかね、そういった 7G のになってくるかも。で、なんかそうたくさんのこうピラーがあると思うんですよね。なんかそれを全部こうある種なんて言うんでしょう、やっていくっていうことをするべきなので、やっぱだから日本のある種強みみたいなところを見つけて、そこになんて言うんでしょうね。誰がその設計図を書くのかっていうのがすごく私自身は知りたいですし、もしくはなんだろう、全部そこに基礎技術みたいなものをこう積んでいかないと乗り遅れてしまうので、その辺はどんなふうにお考えでいらっしゃるんでしょうか。Well, the Japanese government has done a pretty good job recently in generating what they call the moonshot programs. Now, the moonshot programs literally answer your question because they selected areas of research where they feel this is important for Japan as a whole, as a society, or as a business country. So you can do this, and they are really, by principle, you have to do two things. You have to do something like moonshot. But obviously, if you do a moonshot, it means you think you know what the future will bring. On top of this, you have to have the free spirits working. Don't exclusively do the moonshot type research. You need also the free research to come up with completely unexpected ideas. And you know, the world is full of this. Internet, you know, World Wide Web. No one would have thought that. How could anybody think of an internet? Because you can't, and that's what I mean. Be careful not to do everything via moonshot, because it assumes a knowledge that we do not have at this point. That's why, for me, a good balance between the moonshot type programs and the free, basic or fundamental research. This is what we need. ムーンショットっていうのは経済産業省がやってるんだけど、目標がはっきりしてるんだよね。だけどそんなことやったの遅いよね。目標が分かったことを月に行こうって言ったらそこが限るわけだからさ、役人が発見したからなんてどんなもったいなんだよ。That's a good statement. 井出さんはもう例えばそういう意味においてはそうこうなんかピラーを決めずさまざまなところをやっていく中においてここの部分が重要なんではないかとかそういうのありますか。いやだからさムーンショットだと決まるまでにはさ、若い人たちの興味がなるほど興味があるところにそこ役所にムーンショットって分かるのって遅いんだよね。だからそれがやっぱり企業がバラバラに研究も基礎研究もしちゃってるし学校もやってるしっていうのがなんかこうピンとこないんだよね。だから今はなんか日本のその開発の方法っていうのを考え直すべきだもんね。基礎研究からどういうものにするかっていうのを初めからお役人が見つけたものじゃ絶対遅いよ。I think this was a perfect ending. We are completely online, same page. I agree that Japan is in dire need
of a major reform of the fundamental research / university system. And that can be done in two ways. One, obviously, you demand from the government, unless they do it, you do not provide funds. The second, you can incentivize in certain areas, not changing much, but then the second route will be a long-term route. So you need maybe a combination between a little push from the government and incentivizing it through money to restructure the universities. 今お二人の中からもありましたけど、若い人たちのその考えであるとかアイデアであるとか、そういったところから新しい、もしかして次世代のイノベーションが生まれるっていうことだったと思うんですけれども、若い人たちを応援するっていう意味でもやっぱり若い起業家の方たちにお金をつけていくであるとか、もしくはそういった方たちが起業しやすいようにインセンティブを与えていくであるとか、そういった方向で良いんでしょうか。そのあたりのお話をお伺いしたいです。僕は両方だと思うんですよね。一つやっぱりリサーチャーが本当にこのリサーチしたいというものがあったらね、それはどんどんやらせなきゃいけない。だからそうやらせる方法っていうのがやっぱり大会社に入っちゃった人っていうのはそれできないんですよね。でもそれを例えばちょっと休んでいくっていうか、そういう方法を作ればできるんだろうから、大会社でもそういう方法を考えると、それからやっぱりオイストのなんかのそばにベンチャーじゃなくて、その真ん中のエンジニアをねやって、そのオイストの人たちと考えたことを製品化するならこんなもんだっていうようなことをやるっていう仕組みがいると思うんですよね。だからそうするとオイストって今お金がおそらく基礎研究でもらってるから、そこは政府が拡大してくれないからなんか考えなきゃいけない。それはすごく面白いと思います。Yes, I think there are two ways. One, and both come from the opposite direction. Firstly, I believe the Japanese universities have to have a professional technology transfer by people who are not necessarily from academia, but from industry and know how to run a business. This is very necessary. I was talking to investors and they said, who owns, to me, they asked me, who owns the patents? I said, we do. And he said, they answered to me, well, most of the Japanese university presidents wouldn't know who owns the patent. Because if it's the professor, this is a very difficult route to make tech transfer. So you have to have a very clear-cut technology transfer and IP property route. That's the one thing. The second, I like very much what you said in terms of migrating from both ends. And I know when I came back as a young professor from the United States to Heidelberg, there was exactly what he suggested. Heidelberg is very close to BASF in Ludwigshafen. It's about like 20 minutes car ride. So BASF stuck, like what he said, 2 or 3 groups into a newly founded Institute for Molecular Biology. So, there can be an exchange if you want to move a group that is suited from the company into an environment that provides intellectual stimulus. This is the way to do it also. So, as I said, it's going both ways. The university has to be better in presenting themselves, but the industry can also bring people from industry that are, let's say, close to research into an environment where they can gain information. ありがとうございます。
大体伺えたので、私最後に一言だけ伺いたいのは、多分これご覧になっている皆様っていうのはもしかしてただのというかビジネスパーソンの方たちが多いと思うんですね。つまり大きくリーダーとして国を動かすとか企業を動かすっていうポジションにいないかもしれません。ただそういう個人一人一人がどういった形でマインドを持ったりとか、どんな取り組みをしていくことによってより環境を良くしたり、イノベーションを起こしやすくなったり、なんか個人でできることみたいなものがあれば教えていただきたいんですが、どういったメッセージがあるでしょうか。グルース先生からお願いします。Well, the most important aspect is you have to look forward and gain information. You have to create interfaces, and that's another issue one could do by having regular meetings of people, and we had several of these meetings, for example, with Hitachi. I believe if you go and mix the groups, and this includes the regular business people, and they had various levels from Hitachi meeting our grad students, our postdocs, our professors. That was an amazing experience for both parties, and it was surprising to see how close they can interact and what they can learn through this. So the key point is, don't get stuck at what you know. Look forward and generate tools to educate yourself. Take, for example, the latest need in Japan, cybersecurity. I would think every CEO, not just the business person, everyone has to be educated. So OIST is trying to establish a new platform of educating all levels. That is a model, let's call it lifelong learning, considering an aging society will be even more important in the future. So that's what would be my recommendation. Again, not just OIST, for the universities as a whole. Thank you. Thank you very much. いや、僕も大体同じ考えですね。だけど要するに今の企業っていうのは締まりすぎてるんでね。要するに狭く閉じてる。だからそれをもう少し研究開発者にもう少し広げて、働くとこも何も会社じゃなくてもいいじゃない。だから沖縄で働いてもいいじゃない。だからそういう面でもっと自由度をこれからやっていくっていうのが必要だと思いますね。We would be happy to accept them. いいですね。ありがとうございます。はい、私大体伺いの中でさんからありがとうございます。Thank you very much. Thank you very much.